Дьокуускайдааҕы тобу Саха сиринээҕи тыа хаһаайыстыбатын научнай чинчийэр института 1956 сыллаахха тэриллибитэ. Ол иннинэ то опорнай пууннар иин тэриллэннэр именно бу садоводство, ягодоводство өттүгэр эмиэ үлэлэри ыыппыттара. Биһэттэн бу кэнники аатырбыт учуонайдарбыт Черкова Мария Алексеевна, Готовцева Люция Петровна, билигин бу үлэлии сылдьар Белевцова Валентина Ивановна, Наталья Сергеевна Габышева үлэлии сылдьаллар. Биһиги лабораториябытыттан билигин туох диэн ааттанар? Лаборатория кормопроизводства и плодово-ягодных культур диэн. Ол аата буоллаҕына биһиги хаста хайысханан уже барабыт. Ону холобура бу отоннору чуолкай чопчулаан этэр буллаха бу холобура моонньоҕоҥҥо биһи оройуоннарбыт суортардаахпыт. Аха, Наталья Сергеевна үчүгэй эһиэхэ сиһилии кэпсиэҕэ. Уонна буоллаҕына бу дьэдьэҥҥэ Валентина Ивановна эмиэ үлэлэспит патеннаах суортара бааллар. Аха, дьэдьэн киэнэ. Ону таһынан буоллаҕына биһиги бу плодово-ягодный саадпыт моонньоҕунан дьэдьэнинэн эрэ дьарыктаммакка малина, облепиха, жимолость, кыһыл хаптаҕас уонна атын даҕаны декоративнай культуралары кытта үлэлээн үлэлэһэ сылдьабыт. Ханнык улуустарга ордук интэриэстээхтэри уонна эһиитин кытта үлэлэһэллэрий? Быйыл биһиэхэ холобура улахан заказ киирэн турар Амма улууһуттан. Улуус главата бэйэтэ оттон иилээн-саҕалаан кини замын кытта үлэлэһэммит билигин буоллаҕына тыһыынча кустига реализациялыахтаахтар. Онну буоллаҕына бу специалистер уже миэстэтигэр баран консультационный үлэ ыытаннар туох таммаҕа бэйэтэ билэппиккэ айылҕа бэйэтэ эттэҕэ дии дьэдьэнинэн дьарыктанан именно бу ягоднай культуранан дьарыктанан кини айылҕатан хөптөөх хөп түбэһэр онон буллаҕа бу культуралары кинилэр культурнай уже культураны кытта оны дьиикэй культураны кытта маннык үлэлэһэллэрэ уопсайынан оттон кэнэҕэскилээх дии саныыбын.